Ӗнер «Единая Россия» партин селектор канашлӑвӗ иртрӗ. Ӑна парти председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пычӗ. Канашлӑва регион пуҫлӑхӗсене суйланӑ субъектсем хутшӑнчӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Республики те. Аса илтеретпӗр, ӗнер пӗрлехи сасӑлав кунӗнче 24 республикӑпа облаҫ пуҫлӑхне палӑртнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗнче тӳрӗ сасӑлав мар, парламент суйлавӗ пулнӑ. Дмитрий Медведев сасӑлав кунӗн пӗтӗмлетӗвне пысӑк хак пачӗ. Регионсенче «Единая Российӑн» витӗмӗ пысӑкки куҫкӗрет терӗ. Пирӗн республикӑра та суйлав конкурентлӑ, ҫивӗч, саккунпа килӗшӳллӗн иртнӗ. Михаил Игнатьев суйлава хутшӑнакансене пурне те тав турӗ. Кашни ҫыннӑн сасси пысӑк пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Чӑваш Республикинче паянхи суйлав кунӗ питӗ лайӑх иртрӗ. Вӑл лайӑх шайра уяв кунӗ пулчӗ, ҫанталӑкӗ те лайӑх пулчӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсем хӑйсен ирӗкӗпе курса хӑйсен сассисене пачӗҫ.